Hyang Surapati. Aduh, Sangkara Kutha. Hancur pala gumuruh. Rawana Gajah Pati. Bajrayuda mareki sira. Ené madan sastra utama, 16 wilangannya pasti. Ongkara pinaka dasar, ang akara ninungkaling. Triaksarané mamurti. Ang ong mang mangabar murub. Sang bang tang ang ing panca geni. Nama siwaya panca tirta. Ring buana agung, manggeh ring buana sarira. Kadi asapunika kawéntenan Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Napi ja sakaluiré sané wénten ring Buana Agung? Pateh taler wénten iriki ring angga sarira. Mawinan yén Ida dané kayun nginutin program pemerintah menjaga kelestarian lingkungan. Kénkén carané? Patut uling angga sarira malu. Patut uling déwék padidi malu. Cara petapan sampaté. Yén sing sampaté kedas, tukel kudiang ngaé bersih paumahan, tukel kudiang ngaé bersih lingkungan. Iraga sing mawinan. Ngiring bangkitkan kesadaran diri dumun. Wau nitenin. Oh, napi wastane wau niten parhyangan. Banten ijo-ijo ulah gedenang raos, kirangan tindak. Mawinan patut iraga matletek dumun. Matletek kecen, matletek ri sajeroning pamineh, matletek ri sajeroning wacana, matletek ri sajeroning tingkah. Patut iraga berpikir malu, yen kene gae kengken mirip, yen kene gae kengken dampakne. Suba lantas berpikir, patut iraga ngrembug. Bang sing iraga nyalanang beneh iraga padidi. Patut iraga ngalih tetimbang. Patuh cara panitiae. Wenten parikrama sakadi mangkin. Niki teh sangkaning hasil kesepakatan, hasil musyawarah, hasil sangkep, sangkep, saangkep dadi besik pikayun Ida Dane sareng sami mawastu metu parikrama mewah sakadi mangkin cuman di Batuan gin wenten. Tepuk tangan dumun sareng rakyat Batuan. Sane mangkin wenten titiang iriki mamekul ring jagat Gelgel boya wenten tios. Wenten titiang abih linggih Ida Betaran titiang sane mapuspata nunas lugra titiang Ratu. Lamakane titiang nenten kacakra antuk wibawan Palungguh Cokor I Dewa. Apan titiang purun maweca. Sane mapuspata Ida Dalem Watu Renggong. Ida Dalem Watu Renggong. Wenten di parikraman Idane mangkin ngaturang yadnya sane mawasta Nangluk Marana. Punika teh mawit saking dumun, saking rauh Ida Brahmana Wala Sangkya, rauh mriki ka jagat Bali, jagi macecingak nyantenang, oh, napi wastane nyantenang semeton Ida ring Gelgel, nanging nenten mapikolih. Rauh ring Gelgel jeg kacakcak. Kabayang-bayang Ida Brahmana mapan mabusana sarwa dekil. Nika teh mawinan Ida Brahmana mastu ikanang yadnya, matemahan rog yadnyane. Sarwa pranine benyah lantik. Ulam caru ane kal matampah bin mani jeg mati prajani. Rika teh raris Ida Dalem polih pawisik, polih nunasang ring Ida Bagawanta Puri. Nak majanten Ida Brahmana, wantah semeton Idane. Nika teh raris kapendak Ida Brahmana Wala Sangkya, raris kaadegang yajamana karya. Yata matangian ngemasin jagate gemuh landuk, gemah ripah loh jinawi. Nah, mangkin pang ten ulian titiang. Pang ten ulian titiang gelar-gelur dirian ngae rered ikanang wibawan purie. Paling melah tangkilan Ida Dalem, mapan yadnyane sampun margi antar. Lamakane Ida Dalem sida nodia marawanten ikan. sembah ning nada tingalana. Ratu, Ratu Betara Dalem, aksi sembah pangubaktin. Parekan Palungguh Cokor I Déwa pedek tangkil. Durus-durus mangkin medal Palungguh Cokor I Déwa. Santukan yadnyané sampun mamargi antar, durus I Ratu macecingak. Dauh kalih sampun ayas, mijil sira Sri Bupati. Durus, durus, medal Palungguh Cokor I Déwa. Sang Hyang Baskara. Yan inurgamayang titiang pamedal Palungguh Cokor I Déwa. Tan bina sekadi. Tan bina sekadi pamedal sira Hyang Baskara. Sané medal saking pucuking gunung. Nyunarin saisin jagaté sami.